السلام عليكم ورحمه الله. اهلا وسهلا بكم فيديو جديد، فيديو اللي نتمنى يلقاكم ان شاء الله الرحمن الرحيم في احسن الاحوال نتوما وعائلاتكم ووليداتكم والناس اللي كتبغيو كاملين، وبالتوفيق كذلك لوليداتنا. نتمنى ان الامتحانات يكونوا دازوا في احسن الاحوال وبانهم يكونوا يعني توفقوا فيهم، ومازال الخير القدام ان شاء الله الرحمن الرحيم. مازال امتحانات اخرين فين يستدركوا. المهم ليسونسيال هو يكون عند وليداتنا داك لونفي انهم ينجحوا، انهم يتقدموا، انهم يزيدوا لقدام. هذا هو المهم. اذا غنبداو على بركه الله. كيف ما كتعرفوا دابا يعني بلوبار ديال الوليدات دوزو لونيتي 1 و 2، والسيمانه المقبله ان شاء الله الرحمن الرحيم يعني ربما غيبداو لونيتي 2. قلت علاش لا ما نبداش معكم انايا يعني لي لوسون من دابا باش يكونوا واجدين وتلقاوهم يعني وديروا عليهم اطلاله قبل ما يبداوهم في ليكول. وسورتو لي لوسون اللي غنبدا بالضبط هما ليكسبرسيون اورال ولا ليكتور. اذا كيف ما كتشوفوا معايا هنايا غنبدا ليكسبرسيون اورال ديال لو نيفو سي ام ام. كيف ما كتعرفوا عندهم في لونيتي 3 ليغ اون بون ديسيني، يعني هنايا غتلقاو فوالا ليغ اون بون ديسيني كيف ما كتشوفوا معايا. اذا هنا هاد لونيتي هادي كتهضر على لي بون ديسيني، ولي بون ديسيني يعني كنظن هو الدرس المفضل بالنسبه للتلاميذ. هما كيلقاو فيه مشكل، هما بيان سور يعني ليستوار غيشوفوها غيفهموها بويسكيل يا ليماج، ولكن باش يعبروا عليها يعني بجمل اللي كي سون جوست وصحاح، هنا فين تيلقاو المشكل. يعني اللي فين تيلقاو ديفيكولتي هو انه مثلا عندنا دي زيماج كيفاش نعبروا عليهم افيك دي فراز يكونوا سامبل. داكوغ. اذا لونيتي ديالنا غتهضر على لي بون ديسيني. دوبجيكتيف نعرفوا كيسكو سا فدير لي بون ديسيني، يعني كي سون شنو هما المكونات لي كومبوزون ديال لي بون ديسيني. وغنبدا بلا في دورال اللي فيها هاد لا بون ديسيني هادي. داكوغ. الوغ قبل ما نبدا غنعطيكم واحد يعني كيسكو سا فدير اون بون ديسيني. اون بون ديسيني سي اون هيستوار اون ايماج، هي قصه بالصور. Histoire, c'est une histoire en image. Les composants de la bande dessinée, on trouve la page هذه مثلا. Alors j'ai dit que la page ديال une bande dessinée on appelle une planche. وهاد la planche se compose de vignettes. هاد les photos هادو on appelle des vignettes. D'accord? Et à l'intérieur on trouve des bulles. هادو il y a des bulles. Ce sont du bulles يعني على حسب هاد لا فورم هادي. كل بول عندها واحد المعنى غنشوفهم ان شاء الله الرحمن الرحيم من بعد، لان ما كاينش غير هاد لا فورم هادي، كاينين دوطخ فورم غادي نشوفهم غادي نعرفوا ان شاء الله الرحمن الرحيم المعنى ديالهم كاملين. Alors on a dit qu'il y a des vignettes, il y a les personnages à l'intérieur, il y a les bulles. C'est clair? Alors ça c'est une planche d'une bande dessinée. Alors la première هذا c'est un poster اللي كيتعلق نورمالمون في الطابلو وتيخدموا عليه لي زيليف في ليكول، ولكن يعني مزيان انهم يكونوا عارفين لي كومبوزون ويمشيو مستعدين. يعني ملي غتبقى تشرح الاستاذه غيتفاعلوا معها احسن. يعني انا هذا تركز على هذه القضيه بزاف، وانهم واخا ليكسبرسيون اورال فغي هي لا ماتريس اللي كديرو، ولكن من الاحسن يكونوا شايفينو، عارفين لي مو، عارفين لي على الاقل لي بيرسوناج، عارفين فينا هما لو ليو لو طون اي انسي دو سويت. داكوغ. لان اول سؤال كيسولوا مثلا غوغاردي لو بوستر quels sont les personnages de ce poster. Alors هنا les livres سيعرف بان voilà les personnages de ce poster sont le lapin, l'ours et la licorne. D'accord? Où sont-ils? Ils sont dans un pré par exemple, ou bien dans un champ. Que font-ils? شنو كيديروا؟ alors هنا غنحاولوا اننا نجاوبوا انصومبل على هاد لي كيسيون هادو باش حتى الطفل يكون مستعد ليهم ان شاء الله الرحمن الرحيم في ليكول. D'accord? Alors on commence. La première question qui se pose: qui sont les personnages de cette bande dessinée? Dans cette bande dessinée, alors les personnages sont le lapin, l'ours et la licorne. On appelle la licorne ou bien un âne. On va voir qu'est-ce qu'il va arriver après. D'accord? Alors que les questions هما نحاولوا اننا نجاوبوا على هاد لي كيسيون اللي هنا عندنا. Que vont l'ours au lapin dans la vignette 1? La vignette 1 comme vous voyez l'ours vont يعني تيبيع شي حاجه. لو لابان فون لو كونترير ديالها هي اشتي، يعني لورس فون ولو لابان اشيت. داكوغ. الا بغينا نقولوا لورس فون une licorne et le lapin achète une licorne. D'accord? Alors que vend l'ours au lapin dans la vignette 1? Alors dans la vignette 1 l'ours vend une licorne au lapin. D'accord? Alors, pourquoi le lapin est-il content? Regardez ici, le lapin est-il content? Pourquoi? Alors, automatiquement, il a acheté une licorne rose. Alors, automatiquement, il sera content. Allez, je vois Farhan. D'accord?
qu'est-ce qui arrive à la licorne et pourquoi? Qu'est-ce qu'il arrive à la licorne et pourquoi? Alors la licorne ici commence à perdre sa couleur rose à cause de la pluie. Alors, comme vous voyez, la pluie commence à tomber et la licorne commence à perdre sa couleur rose. Pourquoi? Parce que ce n'est pas une licorne, mais c'est un âne tout gris. Regardez, alors c'est un âne tout gris. Alors, comment se sent le lapin dans les vignettes 4 et 5? Alors, regardez, 4 et 5, le lapin est triste. Elle est triste, d'accord? Pourquoi? Parce que elle a su que la licorne, ce n'est pas une licorne, mais c'est un âne tout gris. Alors, et dans la dernière, le lapin est heureux. D'accord? Dans la dernière, le lapin est heureux. Alors, qu'est-ce qui montre que le lapin et l'ours sont en train de vendre et d'acheter? Le lapin et l'ours sont en train d'acheter ولا تيديروا واحد العمليه بيناتهم. Alors automatiquement on voit ici que le lapin a de l'argent dans ses mains. Alors le lapin a de l'argent. Pourquoi on utilise l'argent? On l'utilise pour acheter et vendre, pour acheter, d'accord, pour acheter quelque chose. C'est bon. Et يعني هنا غنوصلوا للسؤال اللي هو مهم بزاف. هنا imagine les propos du personnage et écris-les. هنا غنحاولوا اننا نتخيلوا يعني les paroles ولا les propos de chaque personnage ونحاولوا نكتبوهم. يعني هنا هذا هو l'objectif، هو اننا من une بون ديسيني نتحولوا لان ديالوج، داكوغ، لان ديالوج، وهذا هو اللي غنديرو معكم ان شاء الله الرحمن الرحيم. الو كيف ما قلت لكم قبل ما ندوز معكم نعطيكم لي بارول ديال لي بيرسوناج في هاد لا بون ديسيني، غنعاود معكم لي ريبونس، حاولوا انكم تاخذوهم معايا باش والطفل يقراهم يعاود باش حتى يلقى لي ريبونس، يعني منين تكون كتخدم معاه لا ميتريس. داكوغ. alors les personnages de cette bande dessinée sont le lapin, l'ours et la licorne. Voilà. Les personnages de cette bande dessinée sont le lapin, l'ours et la licorne. Alors, l'ours vend avec des un lapin, une licorne. Vend, yani كيبيع. Le lapin est content car elle a acheté une licorne à un bon prix. Le lapin est content parce qu'il a acheté une licorne à un bon prix. Alors, la licorne commence à perdre sa couleur rose car il ne s'agit pas d'une licorne, il s'agit d'un âne. Parce qu'il تبردغ يعني تتفقد اللون ديالها لانها ماشي une licorne, tout simplement c'est un âne. D'accord? Alors, dans les vignettes 4 et 5, le lapin est triste et dans la dernière, le lapin a l'air content. D'accord? Alors ici, la première question ici, qu'est-ce qui montre que le lapin, qu'est-ce qui montre que le lapin et l'ours sont en train de vendre et d'acheter? Alors, le lapin a de l'argent dans ses mains. Puisqu'il a de l'argent, alors automatiquement, il va acheter quelque chose. D'accord? Maintenant, on passe aux paroles des personnages. Alors, la première vignette, c'est le lapin qui parle. بوحدو. يعني عندنا لا بيل هنايا. في لا بون ديسيني ما تيكونش لا بليبار ما تيكونوش لي بيرسوناج كاملين تيهضروا، فقط واحد ولا في une seule vignette تيبين لنا de quoi s'agit-il. D'accord? Alors, le lapin tient les 100 dirhams que tu veux pour me vendre ta licorne. هذا اقتراح. يعني هنا le lapin تيقول l'ours tient les 100 dirhams que tu veux pour me vendre ta licorne. Deuxième vignette aussi, c'est le lapin qui parle. Alors, qu'est-ce qu'il va dire? Super, j'ai ma licorne à moi. Alors, il est content. Il va dire super, j'ai ma licorne à moi. La troisième vignette aussi, c'est le lapin qui parle. Alors, qu'est-ce qu'il va dire? Le lapin de point, il pleut. D'accord? Alors, la quatrième vignette aussi, le lapin parle. Alors, qu'est-ce qu'il va dire? Le lapin, mais pourquoi ma licorne perd sa couleur rose? Alors il est surpris là. كيسول راسو علاش la licorne ديالي perd sa couleur rose. في la cinquième vignette هنا غنلقاو les deux parlent. Alors le lapin et l'âne. Alors qu'est-ce qu'ils vont dire? Le lapin, il va dire mais par exemple, tu n'es pas une licorne rose, tu es un âne gris. Alors, l'âne راه تيجاوب عليه. Alors, l'âne, ne sois pas triste. Même si je suis un âne, je peux être ton ami et on peut jouer ensemble. هنا l'âne ممكن يقول له voilà ما تكونش حزين. يعني واخا je suis un âne ممكن نكونوا des amis et on peut jouer ensemble. Et la dernière vignette, هنا c'est le lapin qui parle.
Alors le lapin il va dire super, allons gombader sous la pluie tous les deux. gombader يعني نجريو gombader داك يعني بحال نقولوا تينقزوا تنستعملوها pour les chevaux et aussi les ânes, d'accord. Allons super, allons gombader sous la pluie tous les deux. اذا هذا كيف ما كتشوفوا معايا يعني مقترح ديال لي بروبو ديال لي بارول ديال لي بيرسوناج كي سون دون سيت بون ديسيني. يعني هذا كاقتراح ممكن انكم تستعنوا به، ممكن انكم تموديفيو في لي فراز، يعني ماشي شي حاجه اللي هذا سيت موديل ممكن تخدموا عليه، داكوغ. ليسونسيال هو ان تعرفوا كي بارل في شاك فينيل وشنو ممكن يقول ابارتيغ من ليماج. الوغ نتمنى ان يعني نكون وصلت لكم الفكره، وبان الشرح يكون واضح، وبانكم تبارطاجيو لا فيديو مع لي زامي ديالكم. نتمنى انكم تبارطاجيوه لان فريمون البارطاج تيعاون، وكذلك تخليوا لي لايك لا فيديو وواحد الكومونتير مشجع، وطلبوا كذلك يعني الا بغيتوا دي باج اللي هما دي باج اللي باغيينهم ولا هذا خليهم لي في الكومونتير. غنحاول اني يعني نجاوب على كل شيء، ونحاول انني نصيب لكم لي فيديو في الوقت المناسب ان شاء الله الرحمن الرحيم. اذا نخليكم في رعاية الله وحفظه، والى اللقاء فيديو جديد ان شاء الله الرحمن الرحيم. au revoir.